Il fut un temps, avant que les étoiles ne soient des points dans le ciel et que les mers ne murmurent aux rochers, où le ciel et la terre étaient encore liés par un fil d'or. De cette lumière originelle naquirent 3 lunes, sœurs d'un même éclat, forgées dans le ventre incandescent de l'ancien monde. On les appelait Ina, la douce, Va, l'impétueuse, et Tar, la silencieuse. Elles étaient les filles du dieu père Tamaoroa et de la déesse mère Moanatea. Leurs visages reflétaient les 3 humeurs du ciel, la paix, la tempête et le mystère. Pendant 1000 ans, elles dansèrent autour de la grande voûte céleste, traçant des cercles parfaits, donnant rythme et saison aux vivants. Chaque nuit, les peuples des îles levaient les yeux vers elles pour les remercier, pour demander conseil, pour rêver. Ina guidait les marées, et avec elle, les naissances et les récoltes. Son éclat rassurant apaisait les âmes tourmentées. Les chants qui l'honoraient étaient pleins de douceur et de promesses. Va, elle, était la lune des guerriers et des vents puissants. Sa lumière ardente traversait les tempêtes et réveillait les volcans. On lui offrait des danses et du feu, car elle symbolisait la puissance brute et la volonté indomptable. Tar n'était vue que par les poètes, les rêveurs et les fous. Elle se montrait rarement entière, préférant les reflets brisés sur les lagons sombres. Elle était l'écho des pensées cachées, des vérités non dites. Les enfants lui murmuraient des secrets en silence. Mais tout équilibre porte en lui la graine de la rupture. Une prophétie oubliée, gravée dans les coquillages des abysses, parlait d'un jour où les lunes ne danseraient plus ensemble, mais se livreraient à une course céleste. La légende annonçait que celle qui franchirait la ligne d'aube en premier régnerait seule sur les cieux et posséderait le mana éternel, une énergie pure capable de remodeler le monde. Ce savoir fut caché pendant des siècles, gardé par les prêtres du silence et les oiseaux sans ombre. Il passait de bouche en bouche dans des chants codés, que seuls les initiés pouvaient déchiffrer. Certains disaient que le mana éternel avait autrefois été utilisé pour créer le monde. D'autres prétendaient qu'il pouvait détruire les étoiles elles-mêmes. Mais le ciel, comme la mer, finit toujours par rendre ce qu'on lui confie. Une nuit, sous un alignement rare d'étoiles oubliées, les 3 lunes entendirent à nouveau le chant des anciens. Un murmure vibrant, comme le cri des baleines, résonna dans leur cœur. Ce n'était ni une voix, ni un son, c'était un appel, ancestral et impérieux. Ina sentit la chaleur familière de la compassion céder à un doute glacé. Va, elle, vit dans cette promesse un défi à sa hauteur, une arène cosmique pour sa volonté indomptable. Tar, enfin, ressentit un vertige étrange, celui du choix, celui du pouvoir, mais aussi de la perte. Ainsi commença la fracture. Ce n'était plus un cercle, mais une ligne droite devant elle. La course allait commencer. Non dictée par la volonté d'un dieu, mais née d'un désir enfoui, d'un feu intérieur qu'aucune lumière ne pouvait totalement éteindre. Mais le monde d'en bas ne resta pas sourd. Les hommes et les femmes virent le ciel changer. Des marées imprévues, des rêves partagés entre étrangers, des enfants naissant avec les yeux couleur de lune. Les prêtres commencèrent à murmurer, les pêcheurs évitaient la pleine mer, et les tambours anciens résonnèrent à nouveau. Le peuple des îles comprit. Quelque chose de grand, de terrible, était en marche. Certains sages crurent voir des signes dans les nuages, des visages dans les vagues. Des légendes dormantes revinrent hanter les veillées, et même les enfants cessèrent de jouer à l'heure de la marée montante. Le monde retenait son souffle. Et loin, très loin, dans les profondeurs des océans célestes, une entité oubliée ouvrit un œil. Elle connaissait cette chanson, ce rythme ancien qui annonçait toujours la fin d'un monde et le début d'un autre. Car chaque lune porte en elle une vérité que l'autre refuse de voir. Et lorsque la course commencerait, ce ne serait pas seulement leur lien qui serait mis à l'épreuve, mais l'essence même de l'univers. Les oiseaux cessèrent de voler. Les arbres suspendirent leur croissance. Même le vent, curieux, ralentit sa course pour mieux écouter. Alors que le premier rayon d'aube effleurait l'horizon, les 3 lunes brillèrent d'un éclat différent. Le jeu divin pouvait commencer. Lorsque la lumière de l'aube effleura la courbe des 3 lunes, le monde s'arrêta un instant. C'était comme si l'univers entier retenait son souffle. Ina, Va et Tar, suspendus entre l'ancien ordre et la promesse du changement, se rejoignirent au sommet du ciel, là où aucune étoile n'ose briller.
Elles se regardèrent sans parler. Aucun mot n'aurait pu contenir l'ampleur de ce qu'elles ressentaient. Entre elles, une trame invisible vibrait, une tension faite de souvenirs partagés, de silences lourds et de rêves divergents. Pendant des siècles, elles avaient été une seule et même mélodie. Désormais, chacune entendait sa propre note. Cet art qui brisa le silence, sa voix douce comme le ressac, le chant a parlé. Nous devons choisir. Va répondit aussitôt, ses yeux flamboyants d'impatience. Pourquoi choisir? Courons. La plus rapide, la plus forte, gagnera. Le mana est à celle qui ose. Ina, hésitante, posa la main sur le cœur. Et si la course nous détruisait? Si elle n'était qu'un piège? Demanda-t-elle. Mais au fond d'elle, la voix du doute avait déjà commencé à s'éteindre. Alors, elles tracèrent un cercle lumineux dans le ciel. Un pacte ancien, écrit en lumière pure, apparut autour d'elles. 3 lignes partirent d'un même point, s'éloignant dans différentes directions, pour converger vers une unique étoile au loin, la ligne d'aube. 3 lunes, un destin, murmura Tar. Que commence la course. Chacune prononça les mots du serment ancestral, que même les dieux avaient oubliés. Des éclats de lumière s'échappèrent de leur corps, tissant des ponts dans le ciel. Le pacte était scellé. Il ne pouvait y avoir de retour en arrière. Avant de tracer le pacte céleste, les lunes se rappelèrent leur première danse, la nuit où elles avaient été créées. Elles tournaient ensemble, sans début ni fin, comme un seul souffle du ciel. C'était un temps d'unité, où elles se chuchotaient des histoires d'étoiles naissantes et de mondes encore endormis. Mais depuis quelques cycles, des silences s'étaient glissés entre elles. Des moments où Va accélérait, seule, en ignorant la ronde. Où Ina ralentissait pour contempler les mers, absentes. Où Tar disparaissait sans prévenir, cachée derrière des nuages qu'elle seule pouvait invoquer. Ce soir-là, ce n'était plus seulement 3 lunes, mais 3 volontés. 3 visions du monde, 3 façons de régner. Le rituel du pacte demanda plus qu'un mot. Chaque sœur dut offrir un éclat de sa lumière, un fragment de son essence. Elles le déposèrent dans le ciel comme on scelle une pierre précieuse dans un anneau. Le cercle formé vibrait de promesses, mais aussi de menaces. Nous nous retrouverons à la fin, dit Ina. Sa voix tremblait. Si fin il y a, corrigea Va, déjà tourné vers l'inconnu. Peut-être que la fin est le début, murmura Tar, ses yeux fixés sur quelque chose qu'elle seule pouvait voir. Sur terre, les tambours reprirent, plus lents, plus lourds. Les prêtres traçaient des signes anciens dans le sable. Certains prophètes tombèrent dans des transes si profondes qu'ils ne revinrent jamais. Des peuples autrefois ennemis se rassemblèrent pour prier sous la même lune. Les enfants faisaient des rêves étranges où le ciel se brisait comme du verre. Et tandis que les 3 sœurs prenaient leur élan, chacune dans une direction, les constellations se déplacèrent lentement, comme pour leur faire place. Des chemins de lumière se dessinaient devant elles, mystérieux, mouvants, dangereux. Chacune avait fait son choix. Mais aucune ne savait ce qu'il en coûterait. La course venait de commencer. La nuit s'étira, plus longue que toutes celles qu'avait connues le monde. Les 3 lunes avaient quitté leur point d'origine, chacune suivant sa trajectoire dans l'immensité céleste. Le ciel lui-même semblait différent, plus vaste, plus menaçant. Des étoiles inconnues apparaissaient, des constellations anciennes se déplaçaient comme si elles fuyaient quelque chose. Ina fut la première à apercevoir l'île suspendue. Elle flottait dans le vide, au-dessus des vents, accrochée à rien, maintenue par la seule volonté des anciens. Une masse de roches et de lumière, couverte de végétation phosphorescente, bercée par des nuées silencieuses. Autrefois, disait-on, cette île était le berceau des esprits du vent, nés avant les dieux eux-mêmes. Mais ce n'était pas une escale. C'était une épreuve. Ina ralentit. Son cœur se serrait. Elle entendait des chants dans les feuilles, pas des paroles, mais des échos d'émotions, regrets, pertes, promesses non tenues. L'île était vivante. Elle lisait dans l'âme. Au centre trônait une colonne de lumière, et en son sommet, le gardien du vent. Va arriva peu après, soufflant dans les bourrasques comme une comète. Elle ne s'arrêta pas pour contempler. Elle voulait conquérir. Mais dès qu'elle posa le pied sur la surface de l'île, un cri résonna,
déchirant le silence. Le gardien du vent ouvrit les yeux. C'était une créature immense, faite de brume et d'éclairs, à la fois homme, bête et souvenir. Il n'attaqua pas. Il attendait. Une seule lune peut traverser, dit-il sans parler. Celle qui prouve qu'elle connaît son souffle intérieur. Tahar, qui les observait à distance, resta cachée dans les nuages. Elle comprenait, l'île n'était pas un test de force, mais d'équilibre. Une épreuve pour l'âme. Elle choisit de contourner l'île, cherchant un autre chemin. Mais même là, les voiles l'atteignaient, lui rappelant ses peurs. Ina avança, les pieds nus sur les racines lumineuses. Autour d'elle, des souvenirs prenaient forme, un enfant qu'elle n'avait jamais sauvé, une promesse faite à qu'elle n'avait jamais tenue. Elle pleura. Mais elle continua. Va, elle, cria à l'île de lui laisser passage. Elle invoqua le feu, tenta de briser les arbres, de disperser les nuages. Mais plus elle luttait, plus le vent s'élevait contre elle. L'île n'aimait pas la colère. Elle l'avait déjà connue, trop souvent. Tahar, loin, ferma les yeux. Elle récita un chant ancien, que seule la mer connaissait encore. Elle sentit son cœur battre au même rythme que les souffles du ciel. Ina atteignit la colonne. Elle ne parla pas, ne supplia pas. Elle ferma les yeux et respira. Le gardien la fixa longuement, puis s'inclina. Un pont de lumière s'ouvrit devant elle. Elle pouvait passer. Ina, en quittant l'île, sentit un changement subtil en elle. Sa lumière, auparavant stable et douce, vacillait légèrement. Elle n'avait pas perdu sa clarté, mais une nuance s'y était ajoutée, une ombre, une gravité nouvelle. Elle venait de comprendre que la compassion n'excluait pas la douleur. Au contraire, elle en était le socle. Va, rester sur l'île, frappa le sol de rage. Les vents redoublèrent, l'écho de sa frustration se propagea jusqu'aux étoiles proches. Mais le gardien restait impassible. Il ne jugeait pas, il révélait. Tu ne peux vaincre ce que tu refuses d'écouter, souffla-t-il enfin. Va tomba à genoux. Elle n'était pas vaincue, mais déstabilisée. Pour la première fois, elle doutait non de sa force, mais de sa direction. Tahar, quant à elle, flottait encore parmi les courants célestes, observant. Elle entendait les deux autres, sentait leurs émotions se propager comme des ondes. Elle comprit qu'elle ne pourrait éviter les épreuves éternellement. Même le silence finit par exiger un mot. Dans les îles, les sages traçaient des cercles autour de leur temple. Ils comprenaient que les lunes ne parcouraient pas seulement des distances, mais des vérités. Et au loin, Tahar s'éloignait, guidé non par les ponts de lumière, mais par une étoile rouge, nouvelle dans le ciel. Elle ne savait pas ce qu'elle y trouverait, mais son cœur battait plus vite. Car la course ne faisait que commencer. Et dans l'ombre silencieuse d'un nuage oublié, une forme indistincte observait. Ni lune, ni étoile, mais quelque chose entre les deux. Elle suivait la course depuis le commencement, sans être vue ni nommée. Sa présence ne serait révélée que lorsque les lunes toucheraient leur propre obscurité. Car l'île suspendue n'était que le premier battement. Le cœur du ciel battait encore doucement. Mais bientôt, il frapperait fort. La lumière changea. Le ciel, jusque-là bleu profond parsemé d'étoiles, vira lentement vers un gris argenté, comme si le tissu de la nuit s'effilochait. Les lunes avançaient dans des directions différentes, mais sans prévenir, elles furent happées par une même force. Un tourbillon lent, presque imperceptible, les attira vers un même point. C'était une vallée suspendue, invisible au regard, nichée dans une brèche du ciel. Là, régnait un silence étrange, non pas l'absence de son, mais celle du temps. Le lieu avait un nom oublié, mais ses effets étaient connus, la tempête des mémoires. Ina fut la première à poser pied. Une brume pâle se leva aussitôt autour d'elle, tissée de visages flous et de murmures oubliés. Elle vit sa mère, Moanatea, lui sourire tendrement, puis disparaître dans les flots. Puis vint l'image d'un amour ancien, un esprit de la mer, qu'elle avait aimé mais renoncé à sauver. Les souvenirs la submergeaient. Elle voulait fuir, mais le sol retenait ses pas. Va atterrit violemment, refusant de se laisser piéger. Mais aussitôt, des éclairs se mirent à serpenter autour d'elle. Elle vit la bataille de la falaise de feu,
où elle avait mené les vents contre les étoiles filantes. Elle avait gagné, mais au prix d'un frère d'armes. Son visage, qu'elle avait oublié, revenait maintenant la hanter. Tar flotta doucement jusqu'à la vallée. Elle ne vit rien, n'entendit rien, mais sentit tout. Les secrets non dits, les promesses rompues, les instants d'hésitation qu'elle avait enfouis. La brume devint un miroir, et son reflet l'interrogea. La tempête se renforça. Le vent tournait, mais sans logique. Il portait des rires, des pleurs, des fragments de mémoire. Chaque lune se retrouva séparée, prisonnière de sa propre histoire. Ina tomba à genoux, criant aux cieux de la libérer. Mais ce n'était pas une prison. C'était un passage. Une voix, douce comme l'eau sur les pierres, s'éleva. « Vous ne pouvez courir vers demain sans affronter hier. » Va serra les poings. Elle détestait regarder en arrière. Mais quelque chose en elle changeait. Elle voyait dans ses choix passés non une faiblesse, mais une blessure qu'elle refusait de panser. Tar, quant à elle, s'approcha de son reflet. Le miroir murmura « Tu caches ce que tu ignores. » Et dans un éclair de lucidité, elle comprit. Une vérité ancienne, enfouie dans les profondeurs du ciel, venait de se réveiller en elle. Ina, submergée par les souvenirs, revivait chaque instant avec une intensité douloureuse. Les visages changeaient, mais tous portaient un regard identique, celui de ceux qu'elle avait voulu sauver et qui l'avaient quittée. Une fillette s'approcha dans la brume, tenant une conque nacrée. Ina reconnut en elle une âme ancienne, venue lui remettre le poids de ses choix. Elle tendit la main et pour la première fois, au lieu de s'effacer, le souvenir l'enlaça. « Tu as toujours voulu tout protéger, » murmura la fillette. « Mais tu t'es oubliée. » Va avançait dans un cyclone d'images. Chaque victoire passée se transformait en cicatrice. Elle vit ses anciens alliés tomber, ses ennemis crier. La gloire ne résonnait plus en elle. Un enfant, né des vents, l'observait depuis une alcôve de nuages. Il lui rappela qu'elle n'était pas née pour dominer, mais pour inspirer. Une larme, unique, roula sur sa joue. Tar fut confronté à un miroir plus profond encore. Il reflétait non son passé, mais celui des autres. Elle vit les douleurs de ses sœurs, les regrets qu'elle n'avait jamais osé lui confier. Elle comprit alors que son silence n'avait jamais été sagesse, mais fuite. Une corde invisible liait leurs trois cœurs. Elle devait redevenir une voix dans l'harmonie, pas une ombre en retrait. La tempête redoubla. Des éclats de lumière tombèrent du ciel comme des plumes. Chaque lune reçut une de ces plumes dans sa paume. Des fragments de mémoire universelle. Des secrets du monde. Elles les portèrent comme des cicatrices, gravées dans leur éclat. Le témoin, au centre de la vallée, murmura enfin « Vous êtes désormais digne de vous souvenir. » Et dans le silence revenu, les lunes s'élevèrent à nouveau. Le ciel semblait plus vaste. Le monde d'en bas s'agita sans comprendre pourquoi. Et quelque part, bien au-delà des étoiles visibles, une main invisible traçait un nouveau chemin. Et le vent, témoin silencieux, emporta leur serment dans l'infini. Là-haut, même les étoiles semblèrent scier, comme si elles se souvenaient elles aussi. Les lunes poursuivaient leur course, mais l'espace autour d'elles se resserrait. Le ciel, jadis ouvert et fluide, semblait se refermer comme une coquille. Les constellations devenaient instables, tournoyant dans des directions incohérentes. Et au cœur de cette confusion céleste, une obscurité nouvelle surgit. Ce n'était pas la nuit. C'était l'éclipse. L'éclipse des secrets. Elle ne fut annoncée par aucun chant, aucune prophétie. Elle surgit, complète et silencieuse. Une main invisible effaça la lumière de chaque lune, les plongeant dans une ombre froide et pénétrante. Elles ne pouvaient plus se voir. Seule restait la sensation d'un vide absolu, comme si même leur propre lumière s'était détournée d'elle. Ina fut saisie d'une peur ancienne. Sans lumière, elle n'était plus guide, plus refuge. Son existence même semblait menacée. Elle appela ses sœurs, mais aucun son ne résonna. Dans cette obscurité, sa voix semblait absorbée, avalée par quelque chose de plus profond que le silence. Va, aveugle dans l'ombre, lutta contre l'angoisse. Elle tenta de générer un éclair, un souffle, un feu. Rien ne répondait.
L'énergie du mana semblait avoir disparu. Alors, une pensée lui traversa l'esprit, et si cette course n'était qu'une illusion? Un piège tendu par un ancien pouvoir? Elle, la plus forte, était désormais impuissante. Tar, en revanche, se sentait étrangement sereine. Cette obscurité, elle l'avait toujours portée en elle. Et dans cette absence totale de lumière, elle vit. Non avec ses yeux, mais avec sa mémoire. Elle revit le moment exact où elle avait entendu la prophétie, bien avant ses sœurs. Ce n'était pas une révélation, mais une vérité qu'elle avait choisi de cacher. Elle n'avait jamais partagé l'origine de la course. Elle l'avait entendue, gravée dans les vents de l'oubli, bien avant l'apparition du chant des anciens. Elle avait espéré qu'aucune n'y réagirait. Elle avait supplié le ciel de garder le silence. Mais le ciel n'écoute pas les prières des lunes. Et maintenant, l'éclipse la forçait à se dévoiler. La lumière revint brusquement, crue et douloureuse. Les lunes flottèrent à nouveau dans le ciel, mais quelque chose avait changé. Elles se regardèrent, et sans parler, comprirent qu'un voile s'était levé. « Tu savais, » dit Ina, la voix tremblante. Tar baissa les yeux. « Je savais. Depuis longtemps. » Va, d'abord figé, serra les poings. « Tu as laissé faire. Tu nous as laissé croire que c'était un choix partagé. »« Parce que je ne voulais pas vous perdre, » murmura Tar. « Je pensais que si vous ne saviez pas, la course n'aurait jamais lieu. » Mais elle avait eu tort. L'univers lui-même avait répondu à l'appel. Et désormais, les sœurs étaient liées par une trahison silencieuse. Le ciel frémissait encore de la révélation. Des courants d'énergie inconnus parcouraient les constellations, formant de brefs éclats rouges et bleus dans les interstices entre les étoiles. Une tension nouvelle flottait, lourde comme une marée avant la tempête. Ina, blessée dans sa confiance, s'éloigna légèrement. Elle avait toujours cru en l'harmonie entre elles, croyant que même la course serait un acte de destin, pas de manipulation. « Tu m'as laissé marcher vers la douleur, sans me prévenir, » dit-elle doucement, les larmes suspendues dans son éclat. Va, quant à elle, n'était pas triste. Elle était furieuse. Tar avait trahi plus qu'un secret, elle avait brisé leur unité. Tu pensais nous protéger? En vérité, tu voulais contrôler. Tu as choisi pour nous. Sa lumière pulsa, menaçante. Tar, pourtant, ne recula pas. Vous ne m'auriez pas écouté. Vous auriez couru de toute façon. Parce que cette course, elle est en nous. Un silence glacial s'installa. Alors, le ciel se fendit. Une faille verticale, mince comme une cicatrice, s'ouvrit lentement dans l'obscurité. De cette brèche s'échappa une lueur violette, ondulante, étrange. C'était comme si le tissu de l'univers avait cédé sous la pression de leur désunion. Des silhouettes surgirent brièvement à l'orée de la faille. Pas des êtres. Des fragments de souvenirs, des éclats d'univers oubliés. Une ville flottante, un arbre cosmique, un tambour qui battait sans main. Tous disparurent aussitôt. L'éclipse n'était pas qu'un voile, dit Tar. C'était une porte. Et elle l'avait ouverte. Leur affrontement, même silencieux, avait brisé une frontière. L'épreuve n'avait pas seulement révélé un secret, elle avait invoqué une entité ancienne. Une vibration se propagea à travers l'univers, lente et sourde. Même les mondes lointains frémirent. Sur Terre, les peuples tombèrent dans un sommeil étrange, peuplé de rêves d'un ciel renversé. Ina respira profondément. Il faut continuer. Mais plus comme avant. Va acquiesça, non pas dans le pardon, mais dans la nécessité. Tar resta immobile, regardant la faille encore ouverte. Elle sentait que sa place dans cette course n'était peut-être pas celle qu'elle croyait. Et la lumière de la faille pulsa une dernière fois, comme un avertissement. Quelque chose venait. Le ciel s'était refermé sur lui-même. Derrière les lunes, la faille restait ouverte, sa lumière violette pulsant faiblement comme une blessure cosmique. Devant elle s'étendait un abîme fluide, l'océan étoile. C'était une mer sans rive, une étendue de matière céleste liquide, noire et luminescente. Les lunes avaient entendu les légendes qu'au centre de cet océan dormait un cœur, battant lentement,
contenant l'essence du tout premier souffle de l'univers. Aucune des lunes ne parlait. Le silence n'était plus méfiance, mais concentration. Elles sentaient toutes les trois que cet endroit n'était pas un simple obstacle. Elles s'élancèrent ensemble. À mesure qu'elles s'approchaient, le ciel s'épaississait. Chaque mouvement demandait un effort plus grand, comme si l'air lui-même résistait. L'océan étoile les absorbait. Leur corps devenait lumière liquide, leurs pensées se mêlaient aux pulsations environnantes. Puis, au centre exact de cette mer, le cœur apparut. Pas un organe, mais une sphère gigantesque, faite de cristal en fusion. Elle battait lentement, et à chaque battement, le ciel vibrait. Une voix en émanait, profonde et ancienne. Vous portez en vous les fragments de l'origine. Approchez. Mais sachez que toute lumière nécessite un sacrifice. Ina fut la première à se présenter. La compassion brillait en elle, mais elle savait qu'elle ne pouvait offrir son amour sans perdre une part d'elle-même. Elle posa la main sur le cœur. Aussitôt, des souvenirs d'un monde non né l'engloutirent, une terre où les lunes n'existaient pas, un vide sans nuit. Elle recula, en larmes. Va, déterminée, avança ensuite. Elle toucha la sphère sans peur. Des visions de destruction l'envahirent, des mondes ravagés par la volonté d'un seul. Elle comprit que son feu pouvait créer, mais aussi consumer. Pour continuer, elle devrait choisir, puissance ou équilibre. Ta rapprocha en dernier. Le cœur ne lui montra rien. Il lui parla. Tu es le lien. Tu es le doute. Tu es la faille. Elle sentit la vérité frémir en elle. Elle n'était pas seulement une lune. Elle était née du mana lui-même. Un choix s'imposa, continuer et risquer l'effondrement de tout, ou se retirer et préserver l'équilibre. L'océan étoile ondulait sous leurs pieds, vibrant d'une conscience propre. Ils semblaient reconnaître chacune d'elles, amplifiant leurs doutes et révélant leur vérité cachée. Des vagues de lumière formaient des spirales autour de leur corps, explorant leur essence. Ina entendit à nouveau la voix. Cette fois, elle parlait directement à elle. Tu as donné sans compter, Ina. Mais donner sans limite peut nourrir l'oubli. Qui te sauvera si tu t'oublies? Elle vit un monde possible, un monde où elle régnerait seule par la douceur, mais où plus rien ne bougerait, figée dans la peur de blesser. Ce monde était paisible et mort. Va affronta sa propre vision. Elle se vit sur un trône de feu, seule, le ciel ravagé. Elle avait gagné la course, mais à quel prix? Le mana brûlait tout ce qu'il touchait. Elle comprit qu'il ne suffisait pas de courir, il fallait choisir pourquoi. Et pour qui? Tar flotta devant le cœur. Elle entendait les battements résonner en elle, comme un écho familier. Elle se revit naître, non pas du ventre d'une déesse, mais d'une larme tombée du cœur même de l'univers. Elle n'était pas seulement lune, elle était faille, passage, entre le connu et l'inconnu. Si tu franchis cette ligne, dit la voix, le voile tombera. Mais tout ce que vous croyez vrai pourrait s'effondrer. Autour d'elle, l'océan commença à se refermer. Le cœur brillait de plus en plus fort, comme s'il attendait leur réponse. Les lunes comprirent que le choix n'était pas individuel. Il fallait décider ensemble. Ina prit la main de Va. Tar les rejoignit. Aucune parole n'était nécessaire. Le cœur les enveloppa toutes les trois dans une ultime pulsation. Elles étaient prêtes. Et lorsque le cœur disparut, il laissa derrière lui une lumière nouvelle, une étoile rouge, en mouvement, qui n'avait jamais existé avant ce moment. Alors, au-delà de la mer d'étoiles, un chant retentit. Ce n'était ni un cri, ni une mélodie, c'était la vibration même de l'équilibre retrouvé, un signal envoyé aux recoins les plus anciens du cosmos. Les galaxies frémirent, les comètes ralentirent leur course, et même la faille, encore ouverte derrière elle, sembla hésiter. Les lunes ne disaient rien. Mais en elles, une conscience nouvelle avait germé. Le mana n'était pas une récompense. Il était une responsabilité. Une épreuve de l'âme. Et plus encore, un miroir. En s'unissant à nouveau, elles avaient laissé une empreinte. Une onde qui changerait l'univers. Et dans cette résonance, la course reprit plus lente, plus grave, mais inarrêtable. Une lumière ancienne, oubliée même des dieux, venait de s'allumer dans le cœur des lunes.
La lumière rouge née du cœur de l'océan étoile guidait désormais la course. Les trois lunes, à nouveau réunies, avançaient dans un silence chargé de puissance. Mais chaque pas les éloignait les unes des autres. Car même unies dans un choix, leurs chemins intérieurs divergeaient toujours. Va sentait une tension grandissante en elle. Depuis l'épreuve du cœur, une flamme instable brûlait dans son essence. Elle tentait de la contenir, mais chaque mouvement, chaque pensée, l'attisait. Sa lumière devenait erratique. « Je vais trop vite », murmura-t-elle, mais ne ralentit pas. Ina la regardait de loin. Elle voyait les éclats d'énergie qui fuyaient va, comme des étincelles trahissant un incendie sous contrôle. Elle tenta de la rejoindre, mais le ciel lui-même semblait ralentir ses pas, comme s'il voulait empêcher l'intervention. Ta restait en retrait. Elle sentait le mana se rétracter autour de Va, comme une mer qui recule avant la vague. Et elle comprit avant les autres. Va accéléra encore. Elle voulait dépasser cette sensation, retrouver sa certitude, redevenir force brute. Mais le ciel n'était plus stable. Le tissu même de l'univers sous ses pas se fissurait. Des éclairs noirs apparurent autour d'elle, sans bruit, comme des cicatrices ouvertes dans la nuit. Et soudain, elle tomba. Pas dans un gouffre physique, mais dans un effondrement de son propre éclat. Sa lumière s'éteignit, absorbée dans une faille invisible. Le bruit de sa chute résonna dans l'univers comme un cri sourd. Ina hurla. Tar s'élança. Mais il était trop tard. Va avait disparu. Le ciel changea. Les étoiles se figèrent, les constellations perdirent leur cohérence. Même la lumière rouge ralentit son mouvement. Un vide remplaça Va. Une absence si dense qu'elle en devenait présence. Alors, dans un ultime effort, une étincelle surgit de la faille. Ce n'était pas Va. C'était un fragment. Un souvenir. Une dernière volonté, ne pas être oubliée. Tar l'attrapa. Et en la touchant, elle comprit que la course venait d'entrer dans une nouvelle phase. Avant sa chute, Va avait senti l'appel du pouvoir ultime. Une voix, plus ancienne encore que celle du cœur, lui avait murmuré « Pourquoi partager ce que tu peux posséder ?» Elle avait repoussé la pensée, mais elle s'était accrochée comme une épine dans son souffle. Chaque battement de sa lumière s'emballait. Elle sentait la limite se rapprocher, non pas celle de la course, mais celle de son propre contrôle. Elle voulait croire qu'elle pouvait dominer le mana, le canaliser. Mais en vérité, c'était lui qui commençait à la modeler. Ina priait silencieusement. Depuis l'union au cœur, elle sentait un lien plus fort entre elles. Elle essayait de le raviver, d'atteindre l'essence de Va. Mais l'écho se perdait dans le chaos. Tar, elle, observait. Non pas par détachement, mais par lucidité. Elle savait que parfois, la chute était nécessaire pour faire apparaître la vérité. Elle ressentait pourtant un vertige amer. La prophétie n'avait jamais parlé de 3 lunes victorieuses. Et lorsque Va s'effondra dans la faille, ce ne fut pas une disparition. Ce fut une déchirure. L'univers trembla. Les lunes perdirent leur stabilité. Un courant d'énergie sombre émana de l'endroit où elle avait sombré, se répandant lentement, comme un poison. Les mondes inférieurs réagirent. Les océans montèrent soudainement, les volcans se mirent à gronder. Les cœurs humains, même endormis, se serrèrent sans raison. Mais au fond de cette faille, quelque chose luttait encore. La dernière volonté de Va prit forme. Une flamme, petite, fragile, mais déterminée. Elle n'était plus un corps, ni même une conscience complète. Elle était une essence, le souvenir de ce qu'elle avait voulu être. Tar la recueillit. Le fragment pulsa dans sa main comme un cœur nouveau-né. Et avec lui, une vision. Elle vit un monde où la course s'arrêtait, non par victoire, mais par réconciliation. Un monde où les lunes redevenaient ce qu'elles étaient avant, sœurs. Et elle vit un autre monde, né de la victoire d'une seule. Un monde figé, silencieux. Fort, mais vide. Ina s'approcha. Elle aussi avait senti la mémoire de Va. Elle toucha le fragment et pleura. Elle voulait trop, dit-elle. Mais elle voulait avec sincérité. Tar hocha lentement la tête. La faille restait ouverte, palpitante. Le mana, instable, grondait désormais tout autour.
La suite de la course ne serait plus linéaire. Elle serait épreuve. Et à l'horizon, un chant s'éleva. Grave, désaccordé. Un avertissement. Quelque chose approchait. Quelque chose né du vide laissé par Va. Le ciel, maintenant orphelin de Va, était devenu instable. Chaque battement d'étoiles semblait résonner plus fort, plus grave. Les lunes restantes poursuivaient leur course, mais plus rien ne les unissait. Le fragment de Va, niché entre Ina et Tahar, brûlait doucement, comme un rappel constant de ceux qui avaient été perdus. La faille restait ouverte derrière elle, mais une nouvelle force s'élevait devant. Le chemin se divisait. 2 routes, 2 visions. Ina, portée par l'espoir, croyait encore à une fin commune. À une réunification. Elle voulait sauver ce qu'il restait. Faire que la course mène à l'unité, pas à la domination. Tahar, marquée par la révélation de l'océan étoile, sentait en elle un appel plus ancien. Elle ne voulait pas régner. Elle voulait comprendre. Déchirer le dernier voile. Pour cela, elle devait aller au bout, seule. Elles se regardèrent, suspendues dans l'espace, entre 2 souffles du monde. « Il faut choisir, dit Tahar. »« Non. Il faut refuser le choix, répondit Ina. On peut encore revenir. » Mais le ciel ne leur laissa pas le temps. Un cercle de lumière s'ouvrit autour d'elles, vibrant d'une énergie brute. C'était une ancienne arène, construite par les volontés des lunes elles-mêmes. Un espace sans Oniba, sans temps. Juste un duel. Pas pour détruire, mais pour décider. La lumière de Tahar devint plus sombre, plus profonde. Elle ne brillait pas, elle absorbait. Elle portait le poids des secrets, des vérités tues. Ina rayonnait d'une clarté douce mais inébranlable. Elle n'était pas lumière contre ombre. Elle était l'espérance. Elles s'élancèrent. Leur affrontement n'était pas violent. C'était une collision d'intentions, de douleurs, de visions. Tahar projetait des souvenirs enfouis. Les jours où elles s'étaient ignorées. Les silences qui avaient séparé leur cœur bien avant la course. Ina répondait par des chants. Des souvenirs de leur danse d'enfance céleste. Des instants de rire. Elles voulaient rappeler ce qu'elles avaient été. Chaque impact n'était pas une blessure, mais une révélation. Et au centre, le fragment de Va brillait de plus en plus fort. Tahar sentit le souffle du fragment vibrer entre elles. Il battait au rythme de leur affrontement intérieur. Plus elles s'opposaient, plus il brillait. Ce n'était pas un appel à la guerre, mais à la vérité. Ina, touchée par l'hésitation de sa sœur, poursuivit sans frapper. Elle ouvrait ses souvenirs, les offrait comme une offrande. Leur premier lever simultané. Leur première nuit à 3. Le moment où Va les avait prises par la main pour traverser la mer de givre céleste. « Je ne suis pas ton ennemi, murmura-t-elle. Mais Tahar, trop longtemps en retrait, avait peur. Peur d'être aspirée dans cette douceur. Elle avait été l'ombre, le silence. Elle ne voulait pas redevenir invisible. Si nous choisissons l'unité, alors tout s'efface. Le doute, la question, la faille. Non, répondit Ina. L'unité ne t'efface pas. Elle t'inclut. Le cercle de lumière pulsa violemment. Les constellations se rapprochèrent. Même les étoiles semblaient écouter. Le fragment de Va explosa soudainement en un champ de lumière dorée. Pas une destruction. Une libération. Va n'était pas tombée pour rien. Elle avait montré que courir seul brûlait. Que courir contre-consumait. Mais que courir ensemble ouvrait. Tahar sentit la faille en elle se refermer. Pas par fermeture, mais par complétude. Elle tomba à genoux. Pas vaincue. Transformée. Ina s'agenouilla à ses côtés. Ensemble, elles regardèrent le ciel. Et au loin, la ligne d'arrivée brillait. Mais elle n'était plus un point. C'était un cercle. Un retour. Un recommencement. Alors, les lunes se levèrent à nouveau, côte à côte. Et la course reprit. Non pour gagner, mais pour comprendre. Depuis leur réconciliation, Ina et Tahar progressaient côte à côte dans un espace devenu fluide, presque rêveur. Le ciel ne semblait plus les surveiller, mais les accompagner. Chaque étoile se rallumait à leur passage.
La lumière rouge née du cœur battait toujours, mais plus calmement. Mais alors qu'elles approchaient du cercle final, une pulsation profonde fit vibrer l'espace. Quelque chose revenait. Une lumière noire et dorée fendit l'horizon. Elle n'avait ni forme, ni cri. Seulement une présence. Et dans cette vibration, un nom résonna, « Va ». Ce n'était pas un retour. C'était une transfiguration. La lune perdue n'était plus comme avant. Elle n'était plus une entité isolée. Elle était devenue le champ du mana, l'équilibre entre force et mémoire. Ina fut la première à tendre la main. Tahar, d'abord figée, s'avança à son tour. Mais Va ne parlait pas. Elle montrait. Des visions se déversèrent dans leurs esprits, un monde où les lunes dansaient sans courir, où le mana ne dictait plus la course, mais la mémoire. Où l'univers ne se divisait plus entre vainqueurs et échos, mais entre ceux qui écoutaient et ceux qui guidaient. Le ciel tout entier s'ouvrit. Une nouvelle ligne apparut, pas une fin, mais une passerelle. Un choix restait à faire. Car pour entrer dans ce nouveau cycle, il faudrait laisser tomber l'ancien. Même leur propre nom. Même leur ancienne lumière. Tahar recula. Elle n'était pas sûre d'être prête. Si on franchit, ce que nous étions meurt. Ina hocha la tête. Oui. Mais regarde ce que nous pouvons devenir. Va s'approcha, et pour la première fois, parla sans voix, ce n'est pas une fin. C'est un retour au commencement. Le ciel autour d'elle se mit à tourner lentement, comme une spirale cosmique. Les constellations se désalignèrent pour reformer de nouveaux motifs. Des visages oubliés dans les étoiles sourirent à leur passage, comme si les anciens dieux saluaient ce moment unique. La lumière de Va était étrange. Ni brûlante comme autrefois, ni paisible comme celle de Ina. Elle oscillait, fluide, entre souvenirs et promesses. Elle n'était plus seulement force, elle était mémoire incarnée. Tahar ressentait en elle un tiraillement. Cette lumière la fascinait autant qu'elle l'effrayait. Elle, qui avait toujours voulu voir au-delà, se retrouvait maintenant confrontée à un choix qui ne demandait pas de savoir, mais de lâcher. Ina, au contraire, sentait une pénètre en elle. Pour la première fois, elle n'avait pas besoin de guider. Elle était guidée par quelque chose de plus grand, plus ancien. Un amour pur, qui n'avait ni début, ni fin. Alors Va s'adressa à elle à travers la lumière, « Vous avez couru pour comprendre. Maintenant, courez pour créer. » Le ciel frémit. De la faille derrière elle, une dernière ombre surgit, un vestige du monde ancien. Une silhouette informe faite d'échos, de regrets, de compétitions inachevées. Elle tenta d'atteindre le cercle final. Mais les lunes, ensemble, levèrent la main. Le mana, cette fois, ne répondit pas par la puissance. Il répondit par le souvenir. Le spectre se dissipa, avalé par le chant que les lunes entonnèrent ensemble. Un chant sans parole, tissé de leurs souvenirs, de leurs erreurs, de leur amour. Alors le cercle final s'ouvrit. Il ne brillait pas. Il respirait. Tahar regarda Ina, puis Va. « Je suis prête. » Et pour la première fois depuis le commencement, elles ne coururent pas vers une fin. Elles marchèrent vers un nouveau commencement. Lorsque les lunes franchirent le cercle final, l'univers tout entier retint son souffle. Leur passage ne déclencha ni explosion ni tempête. Ce fut une onde douce, profonde, qui se propagea silencieusement dans le tissu même de la création. Les étoiles clignotèrent une dernière fois dans leur ancienne formation, puis se réorganisèrent. Le ciel devint un livre ouvert, prêt à être réécrit. Le mana, jusqu'alors une force, devint une mémoire. Ina, Tahar et Va, ou ce qu'elles étaient devenues, flottaient dans un espace sans bord, fait de vibrations et de silence. Elles n'étaient plus lunes, mais archétypes. Pas des déesses, mais des souffles, compassion, doute, transformation. Elles comprirent que la course n'avait jamais été une compétition. C'était un appel. Chaque étoile, chaque monde, chaque être vivant avait couru avec elles. En elles. Et maintenant que le cercle avait été franchi, il ne s'agissait plus de guider, mais d'inspirer. Les lunes se dissolvèrent doucement, non pas en disparaissant, mais en devenant partie intégrante du souffle éternel. Leur voix résonnait à travers les rêves des mondes.
Parfois, un enfant entendait Ina et trouvait la paix. Un ancien sentait tard dans ses doutes. Une guerrière percevait va dans ses choix. Le ciel n'était plus un décor. Il était mémoire vivante. Et chaque nuit, lorsque les peuples levaient les yeux, ils ne voyaient plus seulement des astres. Ils voyaient une histoire. La leur. Celle de 3 sœurs qui avaient couru, chuté, aimé et compris. Et dans ce souffle, l'univers continua à danser. Sans fin, sans début. Juste en rythme. Les mondes, autrefois désunis, sentirent une lente chaleur les parcourir. Dans les mers les plus profondes, des bulles de lumière remontèrent, comme si même l'eau se souvenait. Dans les cieux des planètes oubliées, des aurores inconnues dansèrent, portant le rythme du chant lunaire. Des civilisations entières, sans comprendre pourquoi, redessinèrent leurs cartes du ciel. Les prêtres parlèrent de 3 spirales dans la nuit, les poètes chantèrent une course qui n'était plus une lutte, mais une danse. Sur un monde couvert de glace, un enfant vit une lumière rouge s'infiltrer dans ses rêves. Elle lui souffla des mots qu'il ne comprenait pas, mais qu'il grava dans la pierre. Ces symboles devinrent plus tard le fondement d'un peuple pacifique, capable de partager sans conquérir. Sur un autre monde, au bord d'un désert stellaire, un vieillard se leva un matin en sachant qu'il était temps de pardonner. Il ne savait pas à qui, ni pourquoi. Mais en levant les yeux vers le ciel, il vit 3 lignes se croiser en silence. Le souffle des lunes n'était pas une force nouvelle. C'était la mémoire libérée. Chaque planète, chaque poussière cosmique vibrait désormais d'un souvenir partagé. Le souvenir que l'on peut courir ensemble, tomber sans fin et renaître dans le lien. Et dans ce renouveau, le mana, autrefois énergie brute, devint un fil. Il tissa des histoires, relia les âmes, fit fleurir l'empathie même dans les coins les plus sombres de la galaxie. Ina devenait le murmure des arbres, le souffle des mers, la tendresse des premières aurores. Tar devenait le doute fertile, celui qui pousse à chercher sans peur, à remettre en question sans détruire. Va devenait la force qui protège, qui transforme sans effacer, qui choisit avec lucidité. Le ciel lui-même s'ajusta à cette nouvelle vérité. Les anciens dieux, oubliés dans le silence des mythes, inclinèrent leur souffle. Car même eux n'avaient pas prévu ce retournement. 3 lunes, 3 cœurs. Un souffle. Et à chaque cycle, à chaque nuit tombée, l'histoire recommençait. Non pas pour répéter, mais pour rappeler que le sens n'est pas dans la victoire, mais dans l'élan.